ilizwi elichazi kwethi yonke into igqibelele, zonke izinto ziphelele. uLuka apha uyicacisa lento kakuhle uthi yayiliqala lesithandathu kwazwa kabakho ubumnyama phezu komhlaba wonke kuphela, kwade kwaliliqala lethoba lenziwa mnyama ilanga. Uba singathi sihlela lapha ngoku kusuke bemnyama. Kuthiwa ikhuselo lendawo engcwele lachazuka phakathi. Ngamanye amazwi ukususela ngensimbi ye-12 emini maqanda uyotsho ngensimbi yesithathu emva kwemini, ilizwe laligutyukelwe ubumnyama, into engaqhelekanga, into engazange yenzeka ngaphambili. Kodwa uYesu kuthiwa phakathi kweso sithoko sobumnyama kuthiwa wadanduluka ngelizwi elikhulu phakathi kweso sithoko sobumnyama, wathi bawo ndiyawunikela umphefumulo wami ezandleni zami. Uthe uYesu akudanduluka ngelo lizwi elikhulu, kuthi indaba zanyikima okanye umhlaba wanyikima, kuthathi amawa andeka ngenxa yelizwi elithethwa nguYesu. Yanga kungalamhla uThixo wakhe wathetha ngelizwi, athi umbhali xa ithethayo ilizwi likaThixo lasiphulilisa ithi elisedare laphanzisa amaqhamakazi rhamente ngcwele kaThixo. Ndimthanda ke ngoku umculi wasekhaya xa ithetha kamnandi ngokumnyama uthi sisimanga sani na liqima njilani, kufe mntakabani lazilazila nje. Obumnyama rhamente ngcwele kaThixo bubonisa isono esizinzi phezu kwethu rhamente ngcwele kaThixo. Kodwa apha into endiyibonayo uYesu uncama ubomi bakhe ebuncamela thina khona ukuze sibe nobomi obungunaphakade rhamente ngcwele kaThixo. Uthi lo mbhaleli wethu xa egqitha uthi lachazuka ikhuselo kabini, kuthi laqala ezantsi yatsho gqibelele. Rhamente ngcwele kaThixo lichazuka elikhuselo. Rhamente ngcwele kaThixo amadoda amakhulu ecawa ehleli etempileni. Rhamente ngcwele kaThixo awekho apha phantsi komnqamlezo. Rhamente ngcwele kaThixo koko benzela umsebenzi ngabanye abantu. Rhamente ngcwele kaThixo ndifuna ukuthi rhamente ngcwele kaThixo inoba loo nto yabamangaza rhamente ngcwele kaThixo ngokudanduluka kukaYesu, ukrazuka kwekhuselo okanye ukrazuka komdiyadiya owayekhona phakathi komntu noThixo ebusuku njena. Rhamente ngcwele kaThixo kwesi sithoko sobumnyama buyapheliswa. Rhamente ngcwele kaThixo umsantsa owawukhona phakathi komntu noThixo. Rhamente ngcwele kaThixo loo nto ithetha ukuthi umnqophiso omdala rhamente ngcwele
uyapheliswa umophiso wamadini ezimvu ezazixhela khamene ngcwele kaThixo ngoku kuza kuxhelwa lemvu inguYesu Kristu yona izawufela thina sonke khamene ngcwele kaThixo ithi lonto ngokuphalazwa kegazi likaYesu satsho sahlanjwa khamene ngcwele kaThixo saphume ezonweni khamene ngcwele kaThixo sangenise ukukhanyeni anizawuyeka khamene ngcwele kaThixo anizawuyeka khamene ngcwele kaThixo umthandazo lona uthethwa apha uYesu akaqali ke uYesu uthi bawo ebethe xa iqala uYesu wathi bawo baxolele uyaphinda uYesu ngoku uthandazo wokugqibela kokubana goduke abheke ekhaya khamene ngcwele kaThixo uthi apha bawo ndawunikela umphefumulo wami ezandleni zakho khamene ngcwele kaThixo uYesu apha khamene ngcwele kaThixo unikela umoya wakhe kumuntu khamene ngcwele kaThixo asondeleleneyo naye uYesu Kristu khamene ngcwele kaThixo unikeza ubomi bakhe kuThixo khamene ngcwele kaThixo okubana makakuthathe uThixo ambeke kuye esandleni ngoba uyabazi ubomi bakhe xa buhleli esandleni sikaThixo usafe khamene ngcwele kaThixo yanga mlamhla khamene ngcwele kaThixo athi umuntu umbhali xa ithethayo athi kungcono kokubana ndiwele esandleni sakho Thixo ngoba isandla sakho Yehova sinenxeba nempesane khamene ngcwele kaThixo waqonda ngokubona uYesu makangasibuka ubomi bakhe makungawele emntwini kwabantu balapha ezantsi khamene ngcwele kaThixo xa ndiyeka khamene ngcwele kaThixo uThixo apha uYesu Kristu akathethi ngomoya oyingcwele khamene ngcwele kaThixo uthetha ngalaa moya wakho uThixo kwiGenesis khamene ngcwele kaThixo emveni kokubana umuntu embumbile khamene ngcwele kaThixo wamphefumulela emathathe khamene ngcwele kaThixo umuntu waba ngumphefumulo ophilileyo khamene ngcwele kaThixo ngokuYesu apha simbone ethatha umphefumulo wakhe ewunikezela kuyise khamene ngcwele kaThixo uthe bene emveni bewunikezela khamene ngcwele kaThixo kuthiwa wabhubha uYesu khamene ngcwele kaThixo kodwa into endiyithandayo apha ngoku uYesu afayo kuthiwa kusekho abantu abakhona kuthiwa kukho umthetheli umkhulu lapha khamene ngcwele kaThixo phantsi kwale ntaba ndimthanda okokubana uthi akubone ezi zinto athi ngenene uyabona lo mntu ebelilungisa khamene ngcwele kaThixo ndifuna ukuthi xa ndiyeka khamene ngcwele kaThixo ndijika khamene ngcwele kaThixo sasinetyala ezantsi emhlabeni khamene ngcwele kaThixo isona sasibomvu siyingqombele khamene ngcwele kaThixo kodwa ngokubethelelwa kwendembelele yesixeko sakaJuda satsho sanobomi khamene ngcwele kaThixo yile nto ndisibona silapha namhlanje kungenxa yenceba zikaThixo kungenxa yothando lukaThixo wathi ngexesha becimba bayalicima igama likaYesu Kristu alacimi igama likaYesu Kristu koko lanwela ngoKristu Nkosi